Үмүр үтүө хастаданан күндү көрөөччүлэр, эһиги саҥа күн иһинэн эмчит биэриини көрөҕүт, ыалдьыппытын билиһиннэрэбит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Дьокуускайдааҕы бастакы нүөмэрдээх поликлиника оҕо салаатын сэбиэдиссэйэ Ирина Петровна Гоголева. Бүгүн биһиги прививка туһунан кэпсэтиэхпит, онон бэҕит ыйытыыларгытын түөртэн 2 38 97 нүөмэргэ эрийэн биэриэххитин сөп. Маны таһынан батсааптаахпыт 8914 279 22 62 нүөмэргэ кэтэһэбит. Онон эрийэргитин биһиги кэтэһэбит. 42 38 97 нүөмэргэ дьэ бүгүн биһиги прививка туһунан кэпсэтэбит. Аан бастаан дьэ биһи прививкабыт оҕо төрөөтүн кытта дьэ ханныгы ылан хаалар? Уопсайынан быһыы халандаара диэн бар. Российскай Федерация доруобуйа харыстабылын иһинэн таххыбыт 125 нүөмэрдээх прикаһыгар олоҕуран таххыбыт халандаар. Ол ол туохпут уларыйан 2014 сылтан арыы уларыйбыта. Оҕо бастаан төрөөн баран бастакы сууккатыгар саһарар утары гепатит В утары прививканы быһыыны ылар. Бастакы сууккатыгар доруобуйата туруга үчүгэй буоллаҕына, этэҥҥэ төрөөбүт буоллаҕына, бастакы сууккатыгар туруоруллар. Онтон үһүс хонугар үһүс хонугуттан аҕалаан үһүс төрдүс хонугар роддомтан таххыр дылы БСЖ М диэн прививканы сэллик ыарыытын утары прививканы туруораллар. Онтон таххан баран биир ыйдарыгар поликлиникаҕа кэлэннэр саһарар утары прививкаларын иккиһин ылаллар. Ол прививкабыт алта ыйыгар түмүктэнэр. Ийэ доруобай буоллаҕына, саһарар ыарыытынан ыалдьыбат, гепатит Б, Д, С диэни суох буоллаҕына, алта ыйынан түмүктэнэр. Арай ийэтигэр оннук баар буоллаҕына, түөттэ туруоруллар. Үс ыйдарыттан икки ыйдарыгар пневмококковай инфекция утары превенар диэн прививка туруоруллар. Ол били тымныйбаттарын, отиттаабаттарын, пневмониялаабаттарын курдук. Ити хаҥа прививка. Ити хаҥа прививка. Ити 2014 сылтан туруоруллар. Үс ыйдарыгар уруккуттан туруоруллар прививка киирэр. Коклюш, дифтерия, столбняк уонна полиомиелит ыарыы утары. Ону үстэ ылыахтаах оҕо. Этэҥҥэ ыалдьыбакка сыртаҕына, алта ыйыгар эмиэ ол прививканы түмүктүүр. Ирина Петровна, биһи билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэр, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Саҥа күн биэрииһинэн эһиги эмчит биэриини көрөҕүт, санатабыт ыалдьыппытын бүгүн биһиэхэ Дьокуускайдааҕы бастыҥ нүөмэрдээх поликлиника оҕо салаатын сэбиэдиссэйэ Ирина Петровна Гоголева ыалдьыттыыр. Бүгүн биһиги бу быһыылар, прививка туһунан кэпсэтэбит. Бу реклама барыахпыт иннинэ биһиги бу оҕо биир сааһыгар дылы ханнык прививкалары ылыахтааҕын туһунан кэпсэттибит. Аны туран буола билигин оттон билиҥҥи кэмҥэ тоҕо эрэ аллергиялаах, диетестаах оҕолор элбээтилэр дии. Бу манныкка кинилэргэ били быраастар метатвод диэн туруораллар батта дии, прививка ылбаттар. Манна хайда буолар оччоҕо? Оннук оҕо иммунологическай комиссия бэриллэр, ол оҕо картата. Ол иммунологическай комиссия быһаарар хаһан хаһан ханнык прививкаттан бу саҕалыахха сөбүй диэн. Уонна индивидуальный график диэн буолар, онно оннук ылар. Уонна ол оҕоҕо үтүөрбүтүн кэннэ или арый ыарыыта хаптайбытын кэннэ, бааһа хаптайбытын кэннэ туруоруохха сөп. Ол эрээри били үс прививка тэҥҥэ буолбакка, биирдиилээн оҥоһуллар. Уонна арый атыннык буолар. Но үс сааһыгар дылы ылан бүтэриэхтээхтэр. Ту бүтэрэллэр үксүгэр. Онтон мин билэрбинэ хаҥа төрөөбүт оҕо үксүтэ саһарардыыр дииллэр. Итиннэ ити түгэҥҥэ холобура бу бу гепатит утары быһыыны ылыахха сөптө. Саһарардыыр диэн ити желтуха новорожденных диэн физиологическай процесс оннук буолуохтаах ыарыы буолбатах билирубина үрдүүрүттэн оҕо били кожата саһарар ону оннук саһарар обычно үс-түөрт сууккатыттан саһаран бараллар ол иннинэ биир бастакы сууккатыгар оҕо уже гепатит прививкатын ылар ол иһин арай ол саһарбыта биир ыйыгар ааспатаҕына биир ыйдааҕы прививката туруоруллубат арый кэтээн оҕо үчүгэй буолбутун кэннэ икки ыйыгар балтараа ыйыгар ыйын туруоруллар Аны туран ити уһуйааҥҥа сылдьар оҕолорго, ити оскуолаҕа оҕолоругар ити сотору-сотору мантуу туруораллар дии. Ити хылаайы. Мантуу ити туох. Түбүркүлүөс ыарыыны бэрэбиэркэлээһин проба буолар. Ити прививкаҕа киирсибэт. Ол иһин биһи региоммутугар холобура сэллик ыарыыта элбэх. Ол иһин хайаан да сылга биирдэ оҥоһуллар. Ата ти БЦЖ диэн быһыыны холоро мин билэрбинэн Европа үгүс дойдуларга холоро Америка холбоһуктаах штаттарыгар ылбаттар дии. Аһаанна оҥорботтор. Тоҕо диэтэргэр аннараа дойду хайдыыта ордук, били сэллик ыарыыта кинилэргэ суох диэххэ сөп. Биһи региоммутугар холоотоххо биһиэхэ элбэх. Ол иһин биһи ити сэллик ыарыы утары иһин биир үлэ утары барар, аһаа, хайаан да монтууга быһаарыллар боҕо ыалдьыан сөп дуу, инфицированный дуу. Ото бу БЦЖны хасталыктаахпыт? БЦЖны ити төрөөн баран роддомтан тахаллар ылаллар үһүс төрдүс сууккаларыгар. Ол кэнниттэн сыл аайы монтуулара отрицательный. Ол аата вообще улааппатах, кытарбатах буоллаҕына, хэттэ ааһыгар өссө биирдэ туруоруллар. Манна ыйытыы кэлбитсэп, Сэбиэскэй кэмҥэ улаханнык прививка ылбыппын өйдөөбөппүн. Урукку оҕо таһырдьыттан арахпат буолара. Ол ыарыыга ылларбат билигин кистэл буолбатах. Ыарыыбыт олус элбээтэ буолбатах дуо? Эһиги санааҕытыгар туох диигитий Лэгэнтэй Тиитэп Төҥүлү? Сэбиэскэй кэмҥэ төттөрү прививка наһаа күүскэ уонна үчүгэйдик туруоруллубута. Ол иһин билигин улахан дьоннор холобура бары прививкалаах сылдьабыт. Уонна урут да э били согласие ылбакка да төрөппүт көҥүлэ суох тиийэн баран детсадтарга, оскуолаларга тиийэн оҕолору мустулар да туруораллар этэ. Билигин буолла биһи хас биирдии прививка иннигэр ийэтэ или аҕата хайаан даҕаны туох сөбүлэҥ биэриэхтээхтэр суруйан илии баттаан ол кэнниттэн биирдэ оҕоҕо Мин биирдэ манныгы истибитим. Һэ, прививка против гриппа диэн баар дии, грипп утары дии. Ону ылан бараннар үгүс дьон ардыгар ыалдьабыт, хаһан да ыалдьыбат этибит даҕаны ити прививка кэнниттэн хадыр ыалдьар курдук буолан хааллым диэн этиилэр эмиэ элбэхтэ истээччибин. Манна туга этиэтигити? Грипп утары прививка үксүгэр ити күүскэ барар били грипп А утары үксүгэр буолар дии грипп Б били осложнение биэрэр пневмониялыыр игин ол утары туруоруллар дии баҕар ол кэмҥэ ну прививка быһыы оҥорор кэмнэригэр организмнара мөлтөөн иммунитеттара слабайдыы сылдьар кэмигэр туруоруллубут буолуон сөп оччоҕо били ыалдьаллар быһалаах Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар истиэххэйиҥ эрэ. Алло. Алло, ити хассарданнаан дорообо. Дорообо, маннык көрөөччүлэри кытта кэсэппэтэхтэр Алло, дорообо, истэбит. Хаҥар. Алло. А, здравствуйте. Дорообо. Ыйытыгын биэр. Это мен сеннерин буллаана наһаа аллергиялыыр буоллар. Саҥаран истэбит. Истэбит. Ону хайдах киһи Баһаран сөбүйдэ. Я не знаю, аһылыкта миин булбатах ээ. Аха, сеп ыйытыгын өйдөөтүбүт. Үгүс дьонно билигин наһаа аллергиялыыр буолла диир. Астан буолбатах диир. Оннук оҕолор билигин аллергологка баран тестирование тест сигин оҥотторон онно быһаараллар билигин. Холобура, биһи поликлиникабытыгар эмиэ бар дии. Респираторный центр диэн онно аллерголог быраастар быһаарыахтарын сөп. Бу именно аска буолбакка, баҕар туох эрэ түүгэ да, быылга буоларын ону быһаараллар. Этэн аһардым уопсайынан биһиги Диагностика элбэх. бу национальнай халандаарынан быһыылары ылабыт диэн. Ону те уһуйааннарга чэй өйдүөххэ сөп, уһуйааннарга, оскуолаларга бу оҕолорго бу халандаарынан көрөн турар буоллахтара дии. Онтон дьэ бу оскуоланы бүтэрэн улахан киһи буолан бу хайа эрэ прививканы көтүтэн кэбиһиэммин. Холобура бу гепатит ыларбын. Ити түгэҥҥэ хайдах буолуох? Хаҥаттан хос барабын бу. Ити түгэҥҥэ импир участковый бырааскытыгар тиийэҕит. Амбулаторнай картаҕытыгар көрөннөр хуох буоллаа туруораллар. Хаҕалыттан. Хороҕор били биир ылан бараннар кэлбэтэх буоллахтарына, барыта хаҕалыттаан бар. Эмиэ же бу халандаарга олоҕуран били биир ый, онтон биир ый буолан баран, онтон үс ый буолан баран. Үстэ ылыахтаахпын. Аха, гепатит бу киэни үстэ туруор. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар, эпииргэ таһаарабыт, үтүө хассарданнан дорообо ыйытыыгын. Истэбит. Хаҥар. Истэбит. Алло. Алло, алло, здраволорун. Дорообо. Дорообо. Мин манна вопрос ыйытаарыгын. Бу холобура бу оҕоҕо биһик төрөппүт сөбүлэспэт буоллаҕына прививка ылыман сөп дуо диэн. Сөп. Төрөппүт сөбүлэспэт буолла прививка быһыы оҥоһуллубат. Ол эрээри эһиилги сылыгар эмиэ били быраас эбэтэр медсестра прививкаҕытын кэлэн ылын диэн ыҥыраллар. Сыл аайы хоруйуохтаах аккаас. Ити Баҕар барыта биир төрөп сыл аха төрөппүт баһар. Баҕар биир сылынан төрөппүтүн толкуйдаан баран туруорабын диэхтэрин сөп. Оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Ол аата төрөппүт эппиэтинэһи бээтигэр ылар Аха, буолла. оҕо пааспары ылар сааһыгар дылы, 14 сааһыгар дылы төрөппүт бэйэтэ быһаарар прививка. 14 саастаах киһи бэйэтэ уже прививка туруорарыгар бэйэтэ сөбүлэҥ биэрэр. Аны туран ити халлаан көх прививочная карта бука барыбытыгар баар буолуохтаах дии. Ити туохха нааданый? Сертификат. Сертификат. Эбэһээт илдьэ сылдьыахтааххын дииллэр. Ити биһи туохпутугар холобура ыарыы турдаҕына да холобура коклюш ким эрэ коклюштаабыт холобура детсадка да оччоҕо ол сертификаттан көрөн били оҕом оннук прививкалаах дуу диэн көрөн киһи билэр уонна атын биһи холобура саха эриттэн атын сиргэ баралларыгар да ну маннык олимпиадаларга онно ирдэниллэр буолааччы. Бу оҕо маннык прививкаттан прививката баар буоллаҕына эрэ ыытаҕыт. Уон үлэҕэ киирэргэ эмиэ наада буолуо да? Үлэҕэ киирэргэ эмиэ биһи биһи холобура медицина өттүгэр үлэлээччилэр прививкалаах буолуохтаахпыт, сертификаппыт хайаан да баар буолуохтаах. Бу кырачаан киһини уһуйааҥҥа да ыытаргар эмиэ ирдэниллэр прививкалар баар буоллахтар. Оҕо оҕо биир сааһын аҕыс ыйааһыта, если олох ыалдьыбакка доруобай сылдьыбыт буоллаҕына, прививката бүтэр биир сааһын аҕыс ыйааһыта. Ити олох ыалдьыбакка үчүгэйдик ыллаҕына. Ол аата кини десакка барарыгар бу уже биир сыл прививкалаах ыдьыбыт, уже иммунитеттаах оҕо. Ону билинэ били хойутаан кэлээччилэр дии. Ча перед садиком. Көрөөччүбүт кыттыһар, дорообо, истэбит, аҥаар. Үтүө арсарданна. Аха, алло, дорооболорун. Мин Дорообо. ити прививка туһунан, грипп утары прививка туһунан манна ыйытардаахпын. Оскуолаҕа үөрэнэр оҕоҕо грипп утары прививканы туруордахтарына төһөннөн иммунитет үөскүүр, онон хаһыс хаһыс чыыһыла ханнык ыйга дылы оскуолаҕа прививка туруоруохтаахтары именно грипп утары. Грипп утары прививка күһүн туруоруохтаахпыт. Били тымныйан ыйдьы элбиилигинэ. Ол аата атырдьах ыйын бүтэһигэр, балаҕан ыйыгар туруоран хаҕалыыбыт. Ол туруорбуппут кэннэ икки нэдиэлэнэн уже иммунитеттанан киирэн барар оҕо. Били ыарыйдаҕына даҕаны быһыы ылбыт оҕо чэпчэкитик аһарынар. Иммунитета таммыт оҕо уже ыалдьыбат. Ата холура мен ол сертификатым прививка сертификата суох буоллааны мен бу краснухаттан утары ылбытым дуу, коклюштан утары ылбытым дуу, бу полиомиелиттэн утары ылбытым дуу диэн киһи хантан билэбит. Оннук түгэҥҥэ эмиэ участковый бырааскытыгар тиийэҕит. Онно холобура иһи амбулаторнай картаҕытыгар суруллубатах буоллаҕына поликлиникаҕа өссө форма 0,63 диэн ууруллар. Ол онно киһи били оҕо хаһан прививкаламмыта барыта уруллааччы. Ол аата үс сиргэ уруллар булаайы ол формаҕа амбулаторнай картатыгар уонна сертификатыгар. Ото чахчы мээнэҕэ прививка туруорбаттар була дьоҥҥо үчүгэйи баҕараннар бу доруобай буолуннар диэн ити бука бары дьиҥэр ылыахтаахпыт эбитэ буолуо диэн онтон арай прививканы олох ылба били дьон баар буолааччылар дьэ хумианник наадата суох олох балыыһаҕа сылдьыбаппын иин диэн инникке буолаан кинилэр сотору-сотору ыалдьаллар дуу хайдах Киһи бэйэтиттэн индивидуальный Киһи киһиттэн тутулуктаах. Сорохтор ыдьымыахтарын да сөп. Сорохтор өссө күүскэ ыйдьахтарын уонна били ыарыйдахтарын наһаа күүскэ ыйдьахтарын сөп. Уонна өр ыйдьахтарын. Онно маны таһынан билигин тас дойдуларга барарга аны сезоннай диэн бу күн-дьыл туоҕугар били вилюйскай энцефалит утары эмиэ прививкалары эһиги бэйэҕит көрөн-истэн бырааскытыттан сураһан хайаан даҕаны ыларгыт булгуччулаах туора тыаҕа үлэлиир дьон устудьуоннар дии. Сөп онон түмүккэ туох баҕа санаан этиэҥ этэй биһиги көрөөччүлэрбитигэр үгүс элбэх киһи көрөн интириэһиргээн олорор. Оҕолоргутугар быһыы оҥотторор наадалаах дьаһаныбын мин бу уонна 12 улахан ыарыы утары прививка киирэр буллаадьы бу халандаарбытыгар ону ону туруоттарын бары доруобай чэгиэн буолун. Ирина Петровна бу тиһэ сырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт, эйиэхэ бэҕэр кытаанах доруобуйаны баҕарабыт.